Ada truk guling guys, itu karena membuat selokan di depan BRI Mejayan. Itu truknya guling ya. Truk sudah berhasil diangkat dari selokan. Sekarang saatnya membalik posisi truk, berubah menjadi normal seperti sedia kala.
kalah adalah baknya. Nah, truknya masih belum bisa berdiri kembali ke posisi semula, baknya yang jadi peok karena tali menunggu pada bak truk. Oke, terus, alhamdulillah, sip. Kejadian ada di depan BRI Mejayan. Tadi truk damnya ini terperosok ke parit. Setelah itu berhasil diangkat oleh dua bego. Kemudian agak lama proses untuk membalikkan posisi dari terguling menjadi berdiri seperti ini. Ya, ini truk kebetulan ada proyek pembangunan pembuatan gorong-gorong atau parit di Caruban Mejayan, depan BRI unit Mejayan. Oke.